Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем! Хамӑр пата студие эпир паян республикӑри агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсен союзӗн ертӳҫине Александр Самылкина чӗнтӗмӗр. Александр Петрович, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун пултӑр, Катя. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. 2012 ҫулхи пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗ Союз ҫуралнӑ кун. Ун чухне вунӑ ҫул каялла мӗн хистерӗ-ха ӑна йӗркелесе яма тата мӗнрен пуҫланса кайрӗ унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ? Пирӗн те Госплем объединенинче выставка пулнӑ. Ҫав выставкӑра ӗнтӗ малтан ӗҫленӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем тӗл пулнӑ та калаҫнӑ. Юлашки вӑхӑтра эпир сирпе тӗл пулса калаҫаймастпӑр. Айтӑр-ха йӗркелере ҫавӑн пек хамӑр ӗнтӗ союз ват ҫынсем вӑхӑтран вӑхӑта тӗл пулса калаҫма май килтӗр тесе. Ҫав союза йӗркелеме малтанах ӗнтӗ пӗр ушкӑн тунӑ. Вӑл ушкӑна Иван Таев Петр Васильевич, Шадриков Василий Яковлевич, Иванов Николай Иванович, Романов Василий Игнатьевич, Костин Виктор Федорович, Фадеев Анатолий Павлович пулнӑ. Вӗсем ӗнтӗ пухӑнса ҫак хамӑр союза валли уставне хатӗрленӗ, тӗрлӗрен ӗнтӗ патшалӑх органӗсемпе ӑна сӳтсе явнӑ. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ кайран ҫак йӗркелӳ пухӑвне ирттернӗ. Йӗркелӳ пухӑвне чӑн малтанах ӗнтӗ ҫак ваттисем утмӑлӑн пухӑннӑ. Утмӑлӑн пухӑннӑ. Унта ӗнтӗ ҫак союзӗн правленине тата ун председательне суйланӑ. Председателӗ, пӗрремӗш председатель пулма Шадриков Василий Яковлевича шаннӑ темелле ӗнтӗ. Василий Яковлевич вӑл ӗҫе тӑватӑ ҫул хушши ертсе пычӗ. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ Ивантаев Петр Васильевич. Хӑварах Петр ҫак 2020 ҫулта йывӑр чире пула Ивантаев Петр Васильевич вилсе кайрӗ. Кайран ӗнтӗ ку килхемен туртма мана суйласа тӑрӗҫ темелле. Эпӗ ӗнтӗ халь ҫулталӑк ҫурӑ ытларах ӗнтӗ ҫак ӗҫе ертсе пыратӑп. Паян кун пирӗн Союзра пилӗкҫӗре яхӑн ветеран темелле ӗнтӗ. Пирӗн пур районсенче те районти союзӗн организацийӗсем пур, ҫавӑн пекех хулара. Правлени пирӗн 38 ҫынтан, унсӑр пуҫне пирӗн тата куллен ӗҫлесе пыракан ӗҫ органӗн те президиум пур, вӑл 15 ҫынран. Пӗтӗм ӗҫе эпир ҫак уставпа килӗшӳллӗн туса пыратпӑр. А мӗнле тӗллевсем лартать-ха ветерансен союзӗ хӑйсен умне? Ун ҫул каялла мӗнле тӗллевсем лартнӑ уставпа килӗшӳллӗн, вӑл тӗллевсене эпир пурнӑҫа кӗртсе пыма тӑрӑшатпӑр. И туса пыратпӑр та. Пӗрремӗшӗ вӑл хушӑран хушӑра эпир ӗнтӗ хамӑр правлени ларӑвне ирттерсе ҫак ветерансене ӗнтӗ тӗл пулса калаҫма май паратпӑр. Унта тӗрлӗрен ыйтусене республика шайӗнчи, районсем шайӗнчи, ҫавӑн пекех ҫӗршывра пырса иртекен уйрӑмах ял хуҫалӑх енӗпе лару-тӑрӑва сӳтсе яратпӑр. Тепӗр япала вӑл пирӗн уставрах ҫавӑн пек ҫырса хӑварнӑ. Хамӑр пӗрле ӗҫленӗ ҫынсене манса каяс ҫукки. Ҫавна шута илсе эпир хӑйсем района ертсе пынӑ, хӑйсем ял хуҫалӑх предприятийӗсене ертсе пынӑ. Ҫавсене асӑнса эпир асӑну каҫӗсем ирттеретпӗр. Вӗсене ӗнтӗ эпир хӑйсен хуҫалӑхӗсенче, малтан ӗҫленӗ хуҫалӑхсенче, библиотекӑсенче, музейсенче ирттеретпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ ҫав хамӑртан уйрӑлса кайнӑ ветерансене район пуҫлӑхӗсемпе, республикӑсемпе сӳтсе явса асӑну хӑмисем уҫатпӑр. Вот тӗслӗхрен эпир юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ уҫрӑмӑра асӑну хӑмисене калапӑр. Илья Павлович Прокопьева вӑл республикӑра чылай хушши ҫул ертсе пычӗ ӗнтӗ. Вӑл та пирӗн черетре пулнӑ. Унсӑр пуҫне малтан ӗнтӗ совет министров тетпӗр, Леонид Прокопьевич Прокопьевне уҫнӑ. Уҫнӑ эпир Журавлев Петр Александровичне. Вӑл чылай хушши профсоюз органӗнче ертсе пычӗ. Пӗлтӗр уҫрӑмӑр ӗнтӗ Иван Петр Васильевичне. Районсенче ҫавӑн пекех ӗнтӗ камсем тивӗҫлӗ ҫав ветерансене асӑну хӑмисене уҫаҫҫӗ, уҫатпӑр. Уйрӑмах ку ӗҫ пирӗн Тӑвай районӗнче, Канаш, Хӗрлӗ Чутай, ытти районсенче анлӑн сарӑлса пыраҫҫӗ. Вӑл палӑксен уҫнӑ чухне вот юлашкинчен эпир халь Канашра ирттертӗмӗр хамӑр отчетпа суйлав конференцине. Унта малтан ӗнтӗ эпир лартрӑмӑр ҫавӑн пек тӗллев икӗ асӑну хӑми уҫас тесен те пӗрремӗшӗ вӑл социализмлӑ ӗҫ геройӗ. Валентина Дмитриевна ӗнтӗ. Тепри вӑл Андреев Николай Степанович ӗнтӗ. Вӑл та хӑй вӑхӑтӗнче ҫак Канаш районӗнчи Киров хуҫалӑха нумай ҫулсем хушши ертсе пынӑ. Вӑл Россия Федерацийӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вот кун пеккисем ытти ҫӗрте те пулса пыраҫҫӗ. Тепӗр япала эпир пирӗн ӗнтӗ уставта ҫырнӑ ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс воспита патриотизмлӑ тӗрӗс воспитани парасси тата ҫут ҫанталӑка сыхласси тесе. Ҫавӑнпа та май килнӗ таран эпир ку ӗҫсене шкулсене кайса, ҫавӑн пекех республикӑри тӗрлӗрен вӗрентӳ заведенийӗсенче ирттеретпӗр. Вот эпир халь тӗслӗхрен малтан калаттӑмӑрччӗ Чӑваш ял хуҫалӑх академийӗ, халь Чӑваш ял хуҫалӑх университечӗ тетпӗр. Унта эпир икӗ ҫулсем пек тӗл пулусем ирттертӗмӗр. Унта тӗрлӗрен ҫулсенче вӗренсе тухнӑ студентсем. Паян студентсем хӗрсем вӗренсе тухса каяҫҫӗ. Хӗрсем ӗнтӗ анчах вӗренме кӗнӗ. Ҫавӑн пекех халь хӑвӑрах пӗлетӗр, Чӑваш Республикинче агроклассем уҫрӗҫ. Ҫав агроклассенчи вӗренекенсене те ҫав тӗл пулусене чӗнетпӗр. Эп халь ӗҫлеме пуҫланӑ вара ӗнтӗ 2020 ҫулта Олег Алексеевич Николаев килчӗ. Вот вӑл ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ӗҫлеме тытӑнчӗ ӗнтӗ. Кӗркунне эпир активпа Олег Алексеевичпа ӗнтӗ тӗл пултӑмӑр. Вунӑ ҫын. Унта Олег Алексеевич пире ирӗк пачӗ ӗнтӗ. Мӗнле ыйтусем пур, пурне те лайӑх итлерӗ. Савӑнтарать. Вӑл ӗнтӗ пире калама ирӗк пани, вӑл лайӑх итлени. Кайран ӗнтӗ иртнӗ ҫул, 2021 ҫулта, каллех ӗнтӗ ҫак хамӑр ял хуҫалӑхне ӗҫлекен тата тирпейлекен предприятисен уявӗ умӗн каллех ӗнтӗ ҫавӑн пек тӗл пулу пулчӗ. Унта та ҫавӑн пек каларӑмӑр. Ҫак эпир каланӑ шухӑш-кӑмӑлсене ӗнтӗ вӑл ыйтусене мӗнле татса пани хамӑр шухӑшсене пӗлтернине Олег Алексеевич Чӑваш патшалӑхӗн Канашне тухнӑ ҫырура ӗнтӗ нумай енлӗн ҫутатса парать. Ку вӑл пире савӑнтарать, ҫавӑн хыҫҫӑн ӗҫлес кӑмӑлсем тата пысӑкланса пыраҫ. Хӑҫан-хӑҫан республика пуҫлӑхӗ пире вӑл пулӑшса пулӑшса пыни ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх канашӗпе те пирӗн лайӑх ҫыхӑну, уйрӑмах пирӗн лайӑх ҫыхӑну хамӑр Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствипе уйрӑмах Сергей Геннадьевичпа. Эпир ӗнтӗ унпа эп хам ӗнтӗ эрнере икӗ-виҫӗ хутчен пӗр ыйту та вӗсемпе ӗнтӗ сӳтсе явмасӑр, мӗнле те пулин ыйтусем пулсан татса пымасӑр иртмест. Ҫавӑнпа та таса калас килет. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗр ӗҫе тунӑ пекех туйӑнать. Вӗсем каланӑ сӑмахсене пирӗн халӑх патне ҫитермелле. И хамӑр куракан япаласене хӑшне-пӗрне каласан та, наверное, эп шутлатӑп ӗнтӗ япӑх мар пуль тесе. Итлеҫҫӗ-и ҫамрӑксем ватӑсен сӑмахне? Шута хураҫҫӗ-и? Пире хамӑра итленӗ пек туйӑнаҫҫӗ. Вот тӗрлӗрен ыйтусене сӳтсе явнӑ чухне вот патшалӑх программисем йӗркеленӗ чухне пире ҫав программине хатӗрленӗ чухнех пире чӗнеҫҫӗ, пирӗн шухӑш-кӑмӑла итлеҫҫӗ. Районсенче ҫавӑн пекех вот районта ҫулталӑк бюджечӗсене, ытти ыйтусене пӑхса тухнӑ чухне пире ваттисене чӗнеҫҫӗ, пирпе пенсионера итлеҫҫӗ темелле ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх канашӗнче те ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Унта вот законсем йышӑннӑ чухне тӗрлӗрен итлесем пулсан эпир унта хутшӑнатпӑр. Хаваспах хутшӑнатпӑр, хамӑр шухӑш-кӑмӑла пӗлтеретпӗр. Александр Петрович, вунӑ ҫул вӑл сахал мар вӑхӑт. Ҫак тапхӑрта мӗн тума май килчӗ? Лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫланса пыраҫҫӗ-и? Ну, эп куна ҫавӑн пек ҫирӗплетсе каласшӑн. Ҫак вунӑ ҫул хушшинче эпир калатпӑр ӗнтӗ, каждый пирӗн ветеран хӑйне обществӑра вырӑнне тупнӑ пек туйӑнчӗ. Кам шкулсемпе, кам ял хуҫалӑх производствипе, хӑшӗсем патшалӑх органӗсемпе тата ыттисемпе те. И тепре эпир хамӑр вырӑна тупрӑмӑр ӗнтӗ Чӑваш Республики шайӗнче. Шайӗнче вот каларӑм ӗнтӗ патшалӑх органӗсемпе, вот ӗҫ тӑваканӗсемпе, закон кӑларакансемпе хамӑр вырӑна тупрӑмӑр. И вӗсем пулӑшнипех ӗнтӗ хӑшсем пире, эпир хӑшсене устава ҫырса хӑварнӑ, ҫав уставри устава килӗшӳллӗн ҫав ыйтусене татса пама майсем тупрӑмӑр темелле ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ ҫирӗппӗнех малалла утӑмсемпе ӗҫлесе кайма пултаратпӑр. Тата ҫакна каласа хӑвармалла. Эпир ӗҫленӗ курах пире ӗнтӗ. Ҫак республика пуҫлӑхӗ те ӗнтӗ вот ӗҫ итогӗсене пӗтӗмлетнӗ чухне мантарса хӑвармасть, пире тӗрлӗрен патшалӑх наградисем парса та чыслать темелле. Пирӗн хушӑра Чӑваш Республикин чи паллӑ награди вӑл орденсем, медальсем. Уйрӑмах ҫак Чӑваш автономи ҫӗршыв тутарнӑ чухне пирӗн ветерансем те хӑйсем малтан та ӗҫленӗ, нумай медальсем илме пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫак хамӑр республика пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне те, Чӑваш патшалӑх канашӗн грамотисене, вӗсен благодарноҫне, ял хуҫалӑх министерствине, унсӑр пуҫне пирӗн хамӑрӑн та ҫавӑн пек ӗнтӗ хисеп грамоти пур. Ҫак хисеп грамотипех пирӗн ҫак логотиппа сехет хатӗрлерӗмӗр. Ҫавӑнпа та юбилейсемпе хӑйсем лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ хамӑр общество организацисене. Вӗсене ҫавӑн пек ӗнтӗ юбилейсемпе хамӑр мероприятисене ирттернӗ чухне парнелетпӗр. Ку вӑл пире ветерансене питӗ хавхалантарать. Тепре каламалла, юлашки вӑхӑтра ҫак ветерансене медицина пулӑшу парассипе те чылай ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Эпир хамӑр ҫак республика Пуҫлӑхӗпе Олег Алексеевичпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн тӗл пултӑмӑр хамӑр республика сывлӑха сыхлас министрӗпе Степановпа Владимир Геннадьевичпа. Ыйтӑм нумай ҫук-и, хамӑр ветерансене ҫавӑн пек ӗнтӗ диспансеризаци тата ытти больницӑсем кӑларма кӑларса ӗнтӗ сиплеме тесе. Вӑл килӗшрӗ, туса пар списокне тесе. Эпир вара камсене 75, 80, 85 ҫулсене вот списокне туса патӑмӑр. Вӗсем те халӗ района ярса панӑ ҫав списоксене. Хӑйсем ӗнтӗ районта май килнисем унта сиплеҫҫӗ. Хӑйсем районта сиплеме май килменнисене республикӑра ятарлӑ больницӑсене, ку тоже ветерансене сывалма май парать. Унсӑр пуҫне пирӗн Вега санатори пур. Унта та пирӗн ветерансем кашни уйӑхсеренех ӗнтӗ хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Паянхи кун ветерансене мӗн савӑнтарать, мӗн пӑшӑрхантарать? Мӗн шутлаттарать пирӗн те ялта ҫуралса ӳснӗ ҫынсене? Ытларах пирӗн яла ҫамрӑксене хӑварас килет. Эп ҫавӑн пек шутлатӑп. Яла ҫамрӑксем юлсан ялӑн пуласлӑхӗ пур. Халь чӑн та вот хамӑр республикӑра та тата калатӑп, Олег Алексеевич килнӗ вара ял хуҫалӑхне пулӑшас енпе питӗ лайӑх программӑсем йышӑнчӗҫ. Вот, уйрӑм хуҫалӑхсене те, ытти вот, ял хуҫалӑх предприятисене вот, техника илессипе тата тата ыттисемпе те. Ман шутпа, ӗҫлеме майсем пур пек туйӑнать. Ӗҫ вырӑнӗсемпе те ӗҫлеме ӳркенмелле мар. Ҫавӑнпа та ман ытларах ҫамрӑксене яла хӑварас килет. Апла пулсан ҫамрӑксем яла юлччӑр тесен пирӗн вӗсене пурӑнма, ӗҫлеме лайӑхрах условисем, социальнӑй ыйтусемпе интереслӗрех пултӑр вӗсене пурӑнма. Ачисене те ӳстерме, шкулсенче, садиксенче тата ыттисем те. Вара ҫавӑн пек пулсан ял пурӑнать тесе шутлатӑп эп. Халь ӗнтӗ пурнӑҫӗнче улшӑнчӗ темелле. Хӑвӑрах куратӑп, ял хуҫалӑхсем мӗнле аталанса пыни, пысӑк комплекссем, мӗнле уй-хирте мӗнле техника ӗҫлет. Малтан каланӑ ӗнтӗ шкулта та, о, Ванька, Санька шкулта эсир япӑх вӗреннӗ, колхозра ҫавӑн пекех ҫынсем кирлӗ тесе. Халь паян каласшӑн ун пек мар. Ҫавӑнпа та вот ҫав ака классенче вӗреннӗ чухне пирӗн те, хамӑрӑн та ача-шӑмӑшсен те, уйрӑмах учительсен те Каласа кӑтартмалла, мӗн вӑл паян ял хуҫалӑх комплексӗ. Унта мӗнле техника ӗҫлет, комплексра мӗнле пирӗн механизаци, мӗнле компьютеризаци, мӗнле условисем, мӗнле ӗҫ укҫи илеҫҫӗ тата пурӑнма мӗнле условисем туса параҫҫӗ. Вот ҫавсене тусан эп шутлап ӗнтӗ, яла ҫамрӑксем юлма кирлах тесе шутлатӑп. Уйрӑмах ҫак вӗрентӳ заведенийӗсемпе ӗҫлесе пырсан ҫамрӑксен шухӑш-кӑмӑлӗ улшӑнать пуль тетӗп. Александр Петрович, халь ӗнтӗ республикӑра тата агровыбор ятлӑ волонтерсен юхӑмӗ вӑй илсе пырать. Вӗсемпе ветерансем пӗр чӗлхе тупма пултарчӗҫ-и? Ку ыйтӑва эсир ҫак волонтерсем пирки питӗ тӗрӗс каларӑр. Ку пуҫаракансем халӑх коллегинче Чӑваш ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Геннадьевич Артамонов тата ҫак аграрный университетӗн ректорӗ Макушев Андрей Евгеньевич. Вӗсен те ҫак ӗнтӗ положени пур. Вӗсен положенипе пирӗн устав пӗрмайлах. Ҫавӑнпа та ҫак организацин йӗркеленӗрен варах эпир чылай ӗҫсене пӗрле туса ирттеретпӗр. Эп унта ӗнтӗ вӗсен правлени членӗ шутланатӑп ӗнтӗ. Нумай ыйтусене пӗрле татса паратпӑр. И тухса ҫӳренӗ чухне те. пӗрле тухса ҫӳретпӗр. Чӑн та ҫак волонтерсем ват ҫынсене пулӑшас тесе нумай ӗҫсем туса иртӗҫ. Кӗркунне вот пахча ҫимӗҫсемпе тивӗҫтересси, тирпейлем кӳрессипе тата ыттисемпе те нумай ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр вот уйрӑмах ҫак майӑн тӑххӑрмӗш умӗн нумай ҫӗртен те вот каларӑм масар ҫине кайса хамӑр ҫак вӑрҫӑ участникӗсен ветерансене, ветерансен вилтӑприсене ӗнтӗ тирпейлӗм кӳрессипе пӗрле чылай ӗҫлерӗмӗр. Кӑҫал та эпир ӗнтӗ ҫанталӑк тирпейленсе пынӑ май ӗнтӗ кӑҫал та вӑл ӗҫсене пӗрле туса ирттересшӗн. Ваттисем питӗ кӑмӑллӑ. Чӑн та пирӗн хушӑра выртакансем те пур. Вӗсене кайса каласан та вот ҫӗршыв мӗнле аталанса пырать, республика, хӑйсен районӗсенче мӗнле лару-тӑру питӗ кӑмӑлпах кӗтсе илеҫҫӗ вӗсем. Халь юлашки вӑхӑтра мӗнлерех ӗҫсем туса ирттерме май килчӗ тата? Ну, халӗ пӗр юлашки вӑхӑтра кӑҫал пирӗн те Олег Алексеевич йышӑннипе республика ӗҫлӗ год знаменитых земляков. Ҫавӑнпа та эпир халь вӗсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Вот пирӗн хушӑра малтан ӗҫленӗ ветерансем хӑйсем ӗнтӗ авторитетпа усӑ курнӑ, ҫавсене пирӗн уҫса кӑтартса ӗнтӗ вӗсене хаҫатсем, журналсем урлӑ, хӑш-пӗр ҫӗрте калаҫҫӗ, урамсен ячӗсене парассин тата ытти те ҫак ӗҫпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Александр Петрович, тӗплӗ калаҫушӑн тав сире. Ветерансен союзне вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Хавхалану ан иксӗлтӗр вӗсен. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Сире те тавтапуҫ. Эпир юлашки вӑхӑтра, паллах, ҫак ӗнтӗ телевиденипе, радиопа, хаҫат-журналсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Малалла та шутлатӑп ӗнтӗ, татах та ҫывӑхрах мӗн курнине халӑха пӗлтересчӗ.